Atu cu kan putar simi Pu Lal Kio sin in biatawi. A tawi te na chim la timi a tawi kho la lo. Zeicahtiah thawngṭha cu kan theih ding te ko le zei ruang na chim la lo. Vui le vui si pei thawngṭha cu ngei cu keimah thawngṭha cu bik vial in nan lawipi khawh la. Evangelist Sama nih pakhat nih a chimmi cu ka thawngṭha chimmi hi pakhat zong na bai hlah cu. Asinain ka pa thlacam palhmi hin zeitik hmanh a philh kho ti lo. Cun tuzaan ah chim ka duh. Atu ah atu pa ka pa kha tlawmpal te kha kan i hong sa deuh ko sala. A hong Messi ti na vot i chim kha. Maka ka fanu a va si. Ka chakpa class le ka fanu a min cu Zaisung si le masa Zaisung sullam cu a pa hla hruaitu sala ti cu theih. Cucaah atu kha ka chapa nih ka chim le fa lawng cu an an nal mi an si ti le a dik. Cucaah keimah zong hi tikir panal bak ka si. Cucaah cun lamo ka tha ka tuannak hi a kum kum he ka tuan le lam i ka riahnak hin ba ka caw zu riat ka theh cang. Khuachit ka tuarmi hi ba ka caw la rummi nakin camang tuatmi ka en deuh. Ka harnak ka tongmi ka si le Bawipa nih a ka dawt le Thantlang peng chungah a ka thah tuanmi vialte ka hawi le hi zakhat ah 99 kan thi cang. 99 kan thi cang i atu hi pahra kan ni hnga maw? Cun zei ka tunak zumhtlak sal ṭha timi cu tlang ka ta piak le atu KBC mi kan mah nih kan hammi si lo hi. Kan han record khi zawn kan ti ko lai nain kan rem khawh lonak a sullam cu caan kan ngeih lo ruang kan si ko. Man dek ko nan ti pha hau KBC kan ziat pa nih ka le bom lengmang la ani khua phak lai zet khat cam kan tu na le pakhat cang mui kan Cucaah cun rimta ser tha ti le an tlangtar mi a zi lo. Le donnak ha kha BBC kan si sa ke the nih a kan tuah piak hi hi tlangtar he a khat in donnak ha kan thiam tuk. Tuzaan a phuanmi cu thongkhat le zathum le zeimaw a si ti ti ka khan. Cu te minung cu don awk nan ṭha bak lo hi. Zei he ṭha ka tahchun na ti cun uico si thawng he Dutan le pakhat ka le chuak dutan ka le ka dutan ka le ka kan mo thi thau donnak hla kha kan sak khawh lo ca khan tha hi man da sak lai ka kan lo hum la kaman kan nak kan lo cuka a ha cang mi le asinain pastor pa nih khan man da sak kong ah a chimmi kha Khuanu pa kan ceihmi si lo ma kha biaknak le an ceihmi si. TABC kan si te bai nih a sita pawl nih ka tu thazaang na pek nih an kan bawm lo caan thaizing cu an ilak in an kan ṭheh bia. Cu ṭhehpi zong an duh lo si a motor kan tlaih lai. A ngam na ma chim seh kan ti. Atu ah khapa na ti kha pa ruang khu ah kan va phak tikah cun tawinak ka chim la kha. Tibaral a sui khualpi dom khi khuapi phak cu timi kan van remh cu van dong na phak cu tha deuh lo maw te a phit kan nawn a van phuat kan van remh le A thaizing cu Faro ngakchia nih Faro na phak cu a ṭha deuh lo maw ti an ti ne. Faro na phak cu voksa na vui maw? A va thiam men ko. Cang ke bual peng cu khualipi si na mu ko lo maw? Hlan lio cun inn sarih lawng rak si. Cu lio ah an hrui an an bawipa cu an khua bawipa cu ya ka ti ve. Huat cuai si huat cuai um huat cuai si. Tutan ah kan tlang ter si. Tha minung pathum tangka pek mi hna kha tuzan ah kai lawmh mi cu tutan ah kan fale vialte nih motorcycle tor in neih le aho nih maw maw caan nan pek lai ti nawl nan ngai bak a cucu ve lawmhnak tam ti kan nei palik zong nan ko le palik chim e herh an duh palik an duh lo um ko na che phung mi na se zei sual lo palik le tlaih nak no na ne la mah dai yo ka tlaih na lo Sualnak sualnak a neimi a phunmi kan um timi tlawmpal kan chim lai. Ding an tuah le kan khuami nih an tuah lio ah sa tlaih sawsawh i luphu aa khuhmi kha kha pa a hung le palik a sen he hmang lo kan khua meng tuahmi paohpaoh ta la lawng cang a zat dih. Inn khua hi teleport men si. Tuahsannak a ṭha lomi cu a si. Cucaah cun tlangval pawl hna nih nawl an ngai le zan lei ah khon an piak hna le dam lei nan kal tikah le sizung lei na ki ah location foundation lei na nan va zoh le kan fale hna na cung ah lawmhnak tampi chim cawk lo ka nei. Committee zan thum hnu i pumh i kan sama nu ko tia Sangkusa kan sama nu kha Pusa kha kan tu le khua zong nan si le mah ca cu ka ruah ning ah kan man dat hi a tum tlang a sau ngai le he paohpaoh le keimah nih an kan pek dih. Mah ca cun a le dang hat ah a tum tlang te pei na phone ko la hiti a he tu te na zaang damnak ding ah a he paohpaoh kan pek le tha ding ah kan khua sakat Pathian na han na ka ti. Kum hui zong kha kum kha kan na tara ve la. Keimah hi kum 80 hrawng ka phan cang le Bible kum in za le kum 20 tiang lawng nun Bible ah nunnak ka pek hna ti. Kum 40 bak ka ti. Tiang kum 40 tiang za le kum 20 tiang bak ka dam la. Thla hong cam piak ko. Cui ke no lo ding hai lo. Dia bi chi kan ziat pa he. Ve tu suah han mi ke. Ah, si ka lo. Si ne la kha. Kha ding cu kutkeih kha na kai mi hna lo. Na lungton ning hi thai thaw lo dei hna le ka ti lo. Kan nei kan dim na bo lo ta ho ha ho. Lam ha de bo cha lo ka nan ti dio. Na na chim cang. Ma ta chen oh kutkeih na ka ban tu la ti da ke than na san sa. Nungak le tlangval kha thianghlim tein i kom law a min ka van pek hna cun nan hmuh le khua dei ko u. A thiang lomi komh kha a ngah kho lo. Ti le tipil mi paohpaoh kha thlanglei khua khulin zong tipil, chaklei zong tipil sa kan dihlak in kan khut kan awr le khut kan va sian hna la tipil mi paohpaoh. Ne ka sia na ron ko ngai ngai la te. Ka pu tu kha cu a ka neng pah. Banawh tlang a suah khan hi nungak lei kam lo te so. Upat lei sang maw ka thei thiam ngai ka ti. Ka khin sia lam si hun hai sile banawh tlang ah khin si ko to ka lei kum lo so. A ci ti pi ma ti ok zong cu kum ma. Man ka sak nakin hi ting hei di nak tam deuh mu cu za ko cu te. Siaman mei nih an hon pi hoi ko na. Zuk tlak lo sai lu khan ka vai ka ti la. Ka ngaih cu chia lo nain. Khi thiam. A vai ti ti ka ngaih chiat lai ka kai lung nok ka ka thei lo la. Tu ti po ka nge ve te la. Kan nuai te ko a di se te sa. Atu ram cu keimah zong cu ka thaw cu chuak tuk ve le hei si ta ko seh. Upa deuh nih cun ka hua ngai la ka theih fawn. Kan theih ta cio mi ka si ko. Ko ka thei ka si upa deuh nih kan hua mino deuh nih nuam. Kan sei lo si le mino deuh nih kan hua upa deuh nih nuam si ko. Sal kong zong cu tuaktan chih hau. Sal kong tuaktan ve lo rum lo cun ka ma la lo.